Basta aña caba, Club Kibrahacha ta colabora cu Museo Arqueologico pa asina trece un programa hopi varia, dushi cu musica, presentacionnan, masha leuk mes. Y e aña aki tambe nos a haya mas instituto, personanan cu ta colaborando cu nos pasobra e Dia di Himno y Bandera di e aña aki ta un hopi special. Ta nos ta celebrando hunto 50 aña di Himno y Bandera, 40 aña tambe di Status Aparte. Pues nos tin un programa hopi variá. Nos a haya Design Academy ku ta bai bin ku un tayer pa traha krachinan di serámika. Anto e ta gelink ku nos sala di eksposishon unda bo ta wak tur e artefaktonan ku e indjannan a traha di serámika. Prominente e kaketeonan a hasi esaki. Nan ta bai hasi e tayer aki pa un prijs simbóliko di solamente 5 florin ku men pa famianan ku tin mas muchanan ta mas e trampa ta mas abou pa partisipá e dia aki. Tambe Andrea Cavadian ta bai ripití su tayer di watercolors. Mas ku klaro nos tin kumindanan krioyo, snacks boxnan. Aruba Atelier ta bai bin bende un t-shirt ku e nòmber di diseño ta Isla, ku ta traha ku materialnan resiklá pero ku ta mustra hopi bunita, e ta algu ya úniko tambe. I hopi importante tambe ta ku ya nos a haya konfirmashon ku e arkeogenetica Catherine Nagele e ta un spesialista di e Max Planck Instituto pa Antropologia Genetiko di Alemania. E ta bai tei dia 18 di mart. Hopi hende no sa, pero nos arkeólogo Harold Kelly huntu ku nele ta investigando e ancient DNA, dus e DNA antiguo di nos antepasadonan di nos isla. I nan ta bai trese un presentashon dos biaha dia 18 di mart. Pues e ta un oportunidat úniko pasobra no ta kualkier dia un spesialista asina ta na Aruba i por ya interact ku públiko. E promé lo ta 11 or di mainta i e di dos ta 1 or di merdia den nos auditorium. E auditorium ta karga mas o ménos un 50 hende, pues sea na ora pa bo haya bo lugá. Esaki ta algu nobo eigenlijk den e mundo di arkeologia ku awor por hasi investigashon den e wesonan pa haya sa mas tokante di e DNA antiguo di nos antepasadonan. Tin un par di aña kaba ku nos ta partisipá huntu ku Mana den selebrashon di 18 di mart, unda ku nos ta presentá ku nos gruponan. E aña aki nos tin un grupo èkstra, dus nos ta presentá ku nos grupo di kuarta ku ta Kibrahacha ku Jeito, nos grupo di baile ku ta Young at Heart i nos grupo, nan pone nos konhunto ku ta Kibrahacha Boys. Eigenlijk nan ta ègt looking forward di Kibrahacha, ke mi manda ku aña habri, nan ta kuminsá papia erover di 18 di mart na Mana, si nos ta bai, kiko nos ta bai hasi. I nan ta train hopi duru sigur di ora ku aña habri te 18 di mart pa e presentashon. Esaki ta un banda fiho di Kibrahacha awor ki nos por bisa? Korekto. Nos tin nos grupo di kuarta ku ta algu fiho ku ta ku ta toka tambe diferente kaminda, diferente biaha pa Kibrahacha i awor nos tin Kibrahacha Boys ku ta un house band ofishal di Kibrahacha ke bo por follow nos riba Facebook pa wak nan, nan ta super leuk i anto nan ta hopi solisitá. Nos ta kinana, nos ta kuminsá 10 or i mainta te ongeveer 1 or, 1 or i mei di merdia. Boso bai tin diferente orario ku boso ta toka òf kon esaki ta bai? E ta bai eigenlijk di un pe otro, ke nos ta habri 10 or ku nos ku kuarta, nos ta riba baile i Kibrahacha Boys ta sera. E ta asina ku museum aña pasá a hasi manera nan ta hasi durante 18 di mart diferente aktividat. Aña pasá nan a pone un mesa di dominó anto e tabata un akohida hopi grandi. Dus un amigo ku ta traha akinan ku konosé mi tambe den e mundu di dominó e di ku mi, ey Aldrich, Ke bo bo yuda mi, bo sa, organisá algu, hinka algu den otro. Mi no seguro, niun problema. Suma hinka algu den otro i 18 di mart e ta ei. Nos tin sinku mesa, nos ta hunga sinku wega, dus bo tin sinku tanda, kada un ta 20 minüt. Kiko nos a hasi? E storia kompleto ta, nos a pone dos generashon, generashon bieu, generashon yòn, hunga huntu ku otro. Nos a e konmemorashon di e 40, 50 aña di Status Apart ku Himno i Bandera. Kiko bo ta haya ta ku bo ta bataya sinku rònt, despues bo bisa bo ta haya un welo ku su nieta nieto, un welo ku su nieta nieto, bin bataya otro, anto ta sali un ganadó no, ta un a base di punto. Pidi pa inskribí, bo ta yama e number sinku nuebe, 582 8979, anto bo ta puntra pa Vivian, anto Karen, sorry, Karen, anto e ora ei e ta inskribí bo nòmber, anto vòl is vòl, òp is òp.